Sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa. Sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa. Sa ri ga pa ma ga pa da ri sa ni da pa ma ga ri sa. Ri ga pa ma ga pa da ri sa ni da pa ma ga ri sa. Ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa. Sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa. Sa ri ga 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 re ga pa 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 da pa sa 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 ga ri sa ni da pa pa da pa ma ga ga re ga pa ma ga ri sa re ga sa re ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa pa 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 re ga pa ma ga ga pa ma ga ri sa pa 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 re ga pa ma ga pa ma ga ri sa re sa ni da sa ma ga ri ga pa da pa da ri sa ni da pa ma ga ri sa re ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa pa ma ga ri ga dha ma ga ri ga pa ma ga ri ga pa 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 ma ga ri ga dha ma ga ri ga pa ma ga ri ga pa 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 ga ri sa ni da ri sa ni da sa ri sa ni da sa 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 ga ri sa ni da ri sa ni da sa ri sa ni da sa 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 ga ri sa ri sa ni da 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 pa ma ga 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 sa ri ga da pa ri sa sa ga ri sa ni da pa ma ga ri sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa pa da pa ma ga ri sa ni da sa pa da pa ma ga ri sa ni da sa. Om. Om, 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 om. Was that good? Yeah. You enjoyed it? Yeah. Om.